Kemam a diak kim kengei el melai a ngii di el malk el me tmuu sel basio er kemam e melai a osechel e merus aika el dechuul e ng aki melasem el prevent a lechub e aki merrob a rakt a lechub e ng charm el ngar er aika el malk er a ua Cuba, malk er a fight. Bird flu. Bird flu. Oh. Me tmuu er a chelsel sel blil a malk. I see. Le once el lebel tung sebechel tomall aike el malk. Oh, di ua tia el COVID-19. Contamination. Di ua tia el COVID-19. Sel kerir ngike el rubak a. Oh. Ngike el dirrek el kirel a mo obengkem. El me mo sel workshop a ki osisiu el klemiu el uasei, me ngera mla tia el ngka el Cuba, ng malk er a Siabal. E ng kuk di ngii, ng sebechel di ngar er a blil e meruul. Ng sebechel di ngar er a blil e meruul. Ng di diak a mekengei el oltungii er tia el. Ng ua malk el mei. O, e le ng ko bekikl er sel uasei ngka el ngar er ngii a rakt. A rakt el cross contamination. A chad a ki mekengei er ngii el mei. Oi. Me ng omes e mesuub. Oi. Di er mei a. Di ngka el Cuba er ngii a diak. Di ngar er a blim. Te mo ba el mei. Okay. A kumdasu a medengelii a tekoi el bo leko er ngii. Ng bai sebechir el osisecheklau me ke mo er a blim e practice er ngii. Practice. A ta. Okay. Kede kora mla mo merek er a babii me a, ng di kmal dirk betok a question, ak mla se betok el chad a sorir el ask a question. Me de nguu a kuk microphone me msa terebkul me kuk el bo lobekid el, me le take er kid ka bo. Mesaul e Tulik er a techall, ngak a terebkul, ak ngar sel obis er kid er a Ngchesar. Ngak a kuk oungerachel er sel Horticulture Extension Service el kuk tekoi er a kirel a dellomel el kall el iasai. Okay. Me a ourodech el dellomel a tuu me a buuch el kuk tolam me a ua meduu me aika fruit trees. Me a dirrek el dellomel el outech. Aika el dellomel a chad er a Belau a kukau me a brak me a diokang me a telngot el tel melekoi er ngii e Tulik. A obis er kid a tia kid el ngar er a Ngchesar el 622-5804. E ki meruul a dellomel er se er a bek el sils, ng ngar er ngii a dellomel el mo, ngar er ngii a techall e kuk bem tuchakl el memes. A dirrek el service er tia kid el urerek el ngar er ngii a tia el omesibel el sers. Olab aika el meklou el tractor, aike ng de mle create er tia el revolving fund, me ng ngar er ngii a fee er ngii, di ng ngar er ngii a omesibel sers el oba tia el klou el tractor, me ng ngar er ngii aike el kuk mekekerei el tiller rental kuk el sal di kekeres er sei, me lak el sebechel a tractor el mo er ngii, sebechem el di mei me ke. Me aika kid el mekekerei el mesil el, sebechem a mle ko sibur, or e ng kau el chad el ousers a nguu tia el mesil el ko me ko ba el mesib a sers. Dirk ngar er ngii kid el tractor er kemiu el mesib a sers. Me a, let's say, ngak a ngar er ngii a sersek el soak el ka el ko kuker er a kuk uase EQPB el board, ka harau e nguu tia el call. WFM, ngii el kebesengei? Ia, ka ungil e Tulik, e kede ngar er a dellomel me kede kora di oker er a terebkul. Ali? Oi, ka bo. Oi. Oi, kede kora di oker er a terebkul e Tulik el uaseng, mla mo medengei el uaseng ngera el beluu a ungil er a ngera el dellomel, a Melekeok a ungil er a kukau, a Ngchesar a ungil er a ngerang, a Irrai a ungil er a ngerang, sebechel el ko el tirka er tir e melalem aika el dellomel. Sulang e. Okay, me aika, ngke kekerei er ngak, me ng diak lodengei, ng di ngak a medengei el uase a rechad er a Siabal, aike el ulusers e ng chad er a Siabal, melalem ongor, me a chutem, melalem a, kede follow aike kid el tirke el mla me rullii a study me ng medechel. Oi. Me a Shimizu, no, el kuk mle ungil a ngera er ngii, me a sel Ngeremlengui a kuk mle ungil ongor er ngii. Oi, me ng kired el bai follow aike kid el tirka el mla suub tia el beluu, me medengei el uase. Uaisei Tulik. Sel loiskang, se ta er a kmal ungil. A dang, se ng dirrek el Nekkeng. Tia Siabal. E sei kid el rirellii a ngar er a mong, ng di ngak a technology e dias. Aike kid el ulusers er ngii a chad er a Siabal, Taior Ngiwal, Shimizu er a Ngchesar, me a Asahi er a Ngeremlengui, me a tia el Ngerikiil. Tulekei, ng di ngak a rua bom me a ngerang, tulekei er tir aika el water source. Ng di chelecha el beluulechad el de ngar er a tia el ESA technology, a soil profile er a Belau a mla digitize el oba Polaris. Obong e ng ochotii ngar er ngii a, ngka el mla mo merek el merreder er kemam, me aki mo oureor el ngar er a Polaris el identify aike el arable land er aika el state, aki mla ngar er a Ngerchelong me te bedid er a Irrai. I see. Bela ki identify aike kid el basio, e kmal mesterir, e tir a decide el kmo ngerang, mo er ngii a apartment, a dang mo sers me a bla babii me a malk. Me aika ngar er ngii el technology me a information el dolab el ngar er a rengul chimad er chelecha el taem, e ng di eou er a leadership er aika el state el take action. Uaisei, caller, kau el mle last el caller, tia kid. Ng me bai bo er a obis er tir, oi. E sola e, sumel a kid el kemerad serious el kirel a tekoi er a sers, e mo er a bo er a obis er tir, me identify, ua ikau el chad er a Ngchesar e kiei er a Irrai. Oi, a kuk sebechem el mlo uasei me tia el Ngeruluobel, kede, me ng sebeched el melalem a brak, kede melalem a kukau, oi, bong, e te olab a ila kid el information, te kmal meskau. A dang, e? Okay, ka dolemolem. Sei kid el mulsaod er ngii, Tulik, kau me a Kaskar, el kmo uasei, ng diak el profitable a douchar me a babii me a malk. E ng base er sei kid el bla de digitize er ngii, ng diak dedu el uasei ngii el rokui el beluu er a Belau el di ungil. Ng ngar er ngii a mekngit el kuk personal property er a rechad. Sel ua kuk kumdasu er ngii a kmo uasei ng me de diversify a production. Ko char me a babii, e sel letobed ngka el dechil, e a chad a equip a oklou. Me ng kirem el mo dry litter. Kemam a clippings, me a lechub e ng ngellel a lius, ng mla ibuuch el mla ruebet, e ng ngar er ngii a mesin er a obis er kid el meringet. Shredder, aika el chipper. Shredder, okay. Me ka ki nguu el eko me ke chip, e me locha er a bla babii, e sel lechert e ke kmal mei er a sersem, rullii a chetemem, e ko ngike el sel tekingel a kmedengei ngike el chip er ngak el, ngak el uleker. Ng rullii a ngii di el chutem el mo ungil. Sei kid el di el babii el bla mrellii el mo taihil, obengkel ngike kid el bla de shred-el a lius me a buuch. E kmal ungil koeas. Ungil koeas. E sei kid el, ngka kid el waste er a babii, e ke nguu el dolemii a napa, ng naseng, ngerang klel. El ched el mo er tia el mo ker er kau er a babii, me ngka, aika kirel tul tekoi el merael. A system de ngar er a chelsel a kakang system. Uaisei. Ngkang a koling, di ua ia bedaoch el mei el sob ngii ngka el ngikel e kolii a lechei e ng remuul sel di el bo lotobedii er chelechang a sebechel el mo aika kid el ngar er a Rinko. Oi. Oi, me aika er chelechang a system de ngar er a chelsel se ecology. Oi, kede kakang, ngke kolii ngke, ngke kolii ngke, e aike el dula se ng by-product, aike, a ngar er ngii a rellii er a environment. Tia el system, uaisei. Oi. Me ng chelechang a leko kuker er kau el uasei, me chelechang a EQPB er chelechang, sel moruul a chelecha kid el ureor el tekoi er a sers er chelechang, ka hal denguu tiang. WFM, ungil kebesengei? Oi, ungil kebesengei. Oi, kmal ungil kebesengei, Tulik. Ng tia el sebechel el ngosukak, a lsekum ng soak el mo babii, sebechel el ngosukak er aike el rokui el teletelel e ng sebechek el mo babii. Ngosukau er a tekoi er a uldasu, e ng di tekoi er a udoud a kau me a bank a dedu. Diak, ngii di el ngosukak er a tekoi er a rua EQPB le kmal meringel e Tulik a llechul a EQPB. Oi, me ke sengkio er ngak a bo kuk mo president me ak mo di er a EQPB. Ng diak, oi, sebechel, bai di stop er a obis e merekong e mengedecheduch e merekong el ngosukau. Okay, okay. Okay, all right. Sei kid el, sel design er a blil a babii el tia el dolekoi er ngii el kmo ng dry litter system el ousbech aika kid el kede shred me a chip a llel a kerrekar el kmal otuu er a blil, kede ousbech er a kekerei el ralm e mo compost, sei a loldubech er ngii a EQPB. E le sel klel sei kid el blil a babii a ngar er ngii a lobak a skar, me a ngar er ngii a kapiringel el ngar er a bank, in case a chad a kuk mo er a bank el apply a loan, sel manual a ngar er sei. Diak di el babii me a mal. Kede kora, kede ta el kmal interesting a ngar er ngii a betok el bla ksuub er kemiu, ak siluuii tia kid el chimo el tekoi er a minister er kemiu, Minister Victor, el ngar tiang. Di le chimo el tekoi el ultebengal. Ng uasei, kom lmangel a udoud, me kede mo udoud el mla locha er a bank, ng di tia kid a problem. Te betok a sorir, ng di te mekesai er a sebechir. Aisei, Diaz. E se mera el tekoi. Oi, tirka kid el kol ngar er ngii a sorir, ng di diak el sebechir. Oi. Kabo. Udelei, tia a mera el tekoi. Sel mo uasei te betok a sorir, di ng diak el sebechir. El chelecha el taem e kemam a omes er ngii. Oi. Kid a chad er a Belau e Tulik a rulechad el di dengchokl e me ngerang, me ngerang. E a dengul meskang diak, di ua ngak, ak tung a social example. Ke mera el mei el uasei, beskak a mlik me ak kuk meskang. A le ngka el mla kirem el check a oil er ngii, kirem el check a ralm er ngii, kirem el melatech er ngii, kirem el, ua sel program er kau, Udelei, el ngar er a TV el open a hood er a mlim e ke uasei, a le ngka el battery, ng diak kudengelii a titering program. Ng di, se preventive maintenance. Preventive maintenance. Ng di osisiu ngii el mo er a charm. A lak sel preventive maintenance, a lak mo kerekikl ngka el chermem, e ng diak el sebechel ngike el babii el reach er sel marketable size er sel temel. Ng uaisei. Me a malk. Ng di soad, ng di diak el sebeched. Ng diak er a rengud, I mean, comment. Oi. Ng diak bak siluit er a, ngii di, minister, minister, ng uaisei, uaisei. Me a lebetok a resorir, ng di diak a kmal mekesai el sebechir. Sebechir. Alii, ungil kebesengei. Alii, ungil kebesengei. Goodbye. O, se bebil a taem e ng diak lungil el rongesii, me a lechub e ng ouring el more than two times e te choitii a dengua e merael el mo er a umt. Oi. Ng di ka duluut mesaod er sei kid. A Roman Tmetuchl er a lekiakl er ngii a chimo el tekoi el uasei, kid a rechad er a Belau, a momdasu a omekeroul a iasai. Le iasai a tutau me a sueleb er a kebesengei. Uaisei. Kid a kirel di omekeroul a kongani me a lius. Kede di mo choitii. Merael el merkong, oi. Le kid, oi. Le ngar er ngii a di mo te dolemii tia el, e mo expect el mo. Di ua omko me a kongani el dolemii, e a bo lemerek a ta el sandei e ko bai uasai er kau me a chainsaw el uasei ak mo meluk er ngii. Ng ululuch er kau, oi. Me ng diak el sebeched el ngar er a ikel ureor, ua tekoi er a malk. A kirem a di ua mo oungalek er a tolechoi. Ng uaisei. Mo charm a babii, me ng dirrek di ua mo oungalek er a tolechoi. Ng uaisei. Oi. Me a question a sei, kau el kmal soam, sebechem? Sebechem. Oi. Sei. E sel debo er a omesubel a sei, sel uasei ng sebechek, a sei. Me ka bo dengchokl e dosuub er tia el uasei ng sebechek. E kede mo metik el uasei, kau a diak sebechem tia el do. Di kot, o. Alii, ungil kebesengei. Oi, Tulik. Olkoi, Kalbo. Ng ua kullel tia kid el tekoi el bla mdelii. Oi. Kede kauklak kid me a minister tia kid el ras. Oi. El uasei er a taem el mo er medam. Oi. E kede omuchel el beches, e smisichii aika el ureor. Me ng diak ua aika el elii el me mong el kede di mechelii e ng mad. Oi. Le ng di a telkul medengei, me tia kid el mesaod a ngar er a nekkeng. A kerbou a mle mla mekang, me a kaming a mle mla mekang, me a malk me ng mle mla mekang. E chelechang e kede ngar er a babii ng mla mekang. Ng diak a tanel er chelechang me kede melisiich a rengrir a rechad el meruul er a ureor. Le kumerang el kmo ngka kid el beches el minister a sebechel mekerokl a rokui el tekoi e mo klungiolel a rechad er a Belau me lemolem. Me sei a ulak ngar tiang. O, me a ulak ngar tiang el olengeseu er ngii, le di complain el rokui, e lak dolengeseu er a minister, ng diak bo el tekoi kang. Oi. Oi. E ng dirrek el DNA er a Ngermid a uchul kede melekoi. Okay, goodbye, Diokang. Oi. Well, so, ng di, no matter what, I'm sorry, a lsekum mo ksibai a rengmiu aika el tekoi el kulekoi, ng di klemerang a bereng di. Le ng a work ethics is the biggest problem. E le ng betok er a rechad er a Belau live our today of the past. Beluu a sei. Kede di melekoi a ngilai a milkerar el elii me. No, no, ka me domes er uchei el mo. Sel dengar er a ert e domekall er a ert, kede diak domechur a melekesokl el merael el mei, diak bo domechur a melekesokl el merael. Alii, ungil kebesengei. Me a ungil kebesengei. Kabo, kemiu, ko ngar er a rechad er a Babeldaob. Aki kora teliot el mei. Okay, kabo, ngera kuk Tia kid a kuk ko me a Kaskar. E el program el ki mo mes er chelechang, kom merous a rechad el malk. Aike el di mo er a Babeldaob e di sel ngar er a Oreor. A kiei er a Oreor e di sel apply a malk me a. Okay. Kom meskid a remed me a blil. Oi. Kam answer er ngii, Kaskar. Sulang. Okay. Sel kerir ngike el koler e Udeltulik a mla mo betok a ker el mei el kirel sei. Sel losaod er ngii el merous a bub me a blil a malk er chelecha el taem, a grant el mla er a SPC el mei er a Belau. Kirel tia el COVID-19, el ua ikel mulekoi el uase, o kmo me ng mo diak a diall. Sebeched el di kid el omekeroul a keled. Me a mle cheldechedechal sel program a ngike el former director er kemam. Ngike el mle director, el ngka director er chelechang. Ngike el ulemeeting el omtechei er a Governors Association, e ouchais el uase tia kid a program el ngar er ngii. Each state a five el farmers. Se te uase five el farmers, se te five el chad el mo mekeroul a malk. E a governor er a ikel state a pick er tirke el five. El chelecha el taem a ki mla mo merek a cheleuid el seven state. Ki provide a bub, ki provide a malk, ki provide a kelel a malk for 3 months. How many chicken? 24. 24. Each el blil. Each el cage. One farm. 5 a one el state. Ngike el malk el ki mnguu el omeskau el omekeroul er ngii a di mo odimem. Provide aike el feed. Once el after 3 months el bla bo lemerek a sel one cycle, e a obis er a sers a ekool me aike el eight, me a eight, aike el 24 el malk. E a rest a kloklem, chermem, ngotrulem, ngodimem. Up to you. E kede start a cycle again. Sel lolekoi er ngii ngike el cholera already it's ongoing. Tia mera el project er chelechang. E a sel kerir el uaseng, sebechek el mo blil a malk e mo malk. E komeng e cholera ng ua ikel kulekoi. Ng governor a mle pick er tirke el farmers. E kemam a olengeseu er tir. Engdi tia kid. Kau el soam el oumalk e tulik. Sebechem el mei er a nekkeng el uasei, ng soak el mo malk. Mo mekeroul a malk el mo odoim, mo mekeroul a malk el mo mechell a ngais. E ng ua ikel mulekoi el uasei, aki ngosukau er a uldasu. Tia kid a teletelel a blil a malk el bo moruul er ngii el mo odoim, mo mechell a ngais. Ua ikel kulekoi, aki olterau a malk, a feed me aki olterau a ngchesar. E sei kid a sebechem di kau. Di sel kerir ngike el cholera, e cholera komeng. Already mla me a governor a mla sign off a MOU me kid a oltirakl er sel list el tir a ngiluu el msa obis er a sers. Me ng a ngeso el provide a expertise er a expertise. Oh. Yes. Er a komeng expertise er a diak el di el babii, me a diak el di el malk, me a dellomel. Me a dellomel. Okay. Komeng, ke milekoi el uaseng, ngka el, ua ngka el ngalek, ua ngka el, kirem el ungil el omekar er ngii, e mo kmokl er ngii, le lak ng di ua dellomel. Kau di bo tia el deba er a blim, ak medengei ikel delmelemel, ikel mo ultrasio er kau, titim el me a kangkum. Ngak a medengei el uasei sel tutau, ke melim a kohi, omad el chudel a delongelel a ikei. Exactly, a la kulem, kmal mera el tekoi. Me ngka el kangkum a mo ungil a tbechel, a uchul me sel domes a ikel program er a ua. Ngka el kangkum a kmeed el ua, ba, klungel a llel a kebeas e mengerengii el skuul a llel. Ng uaisei. Le tia el temem el oitii el mo tia el dellomel. El chelecha el kebesengei, mo merek a ureor er a 5 o'clock, e ak mla sei. Torael el rokui, tirka el chedak. Me aki merael el mo, me ak uasei. A lak kid el llel a tuu el mla mo merir, ng cut. Me aika el kebeas el mla merael el mei, ng cut. A maintenance, el ak lukuk e maintenance day, le Saturday a maintenance day. Maintenance day. Me aki mo kmak el rokui e maintenance er a dellomel, le kemam a iasar er kemam a di kemam el mo mekeroul. Mo mekeroul, mo. Oi, ka a dengut el kolel.